Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws. Zoo siab tshaj plaws lub sij hawm no peb rov qab mus cuab noog na. Kaj ntug tag kis no sawv ntxov nyuam qhuav pom kev xwb tab sis kuv tuaj txog qhov no, yog kuv mus rau puag saum lub laj roob saum no na. Saum qhov nej pom puag saum no hav zoov loj li loj puag saum no los tab. Ib leeg xwb pom saum tej no, hav zoov loj li loj xwb mas dav li dav xwb. Ces ib leeg xwb ces tsis tau luag li na. Tsis tau luag kiag ces plaub hau mas sawv li sawv npaum li muaj poj ntxoog muaj dab muaj tsov nyob saum cov xyoob cov ntoo saum ko xwb ces ntshai dhau lauj. Ces npaj los mus cuab dua lwm qhov lawm. Pem tej no yeej tsis tshua muaj neeg tuaj mus thiab ces yeej ib leeg xwb ces yeej ntshai li thiab. Xav xav tuaj kawg nkaus li thiaj tuaj xwb tab. Ub, coj tsis tau nej mus lauj, txhob niaj lwm zaus cov, yaum ib tug kwv tij dua peb mam mus na. Noog mas tej zaum yeej muaj coob heev os tab. Ntshai dhau lawm ib leeg xwb ces tau luag pais lawm. Tam no ces los mus cuab dua lwm qhov na, tsoom kwv tij hmov tshua sawv daws na. Nej cov uas nyiam nyiam cuab noog nej caum kuv peb mam mus cuab saib puas tau na. Kuv yeej pom muaj ib co coob coob nyob nram hav na lawm tab. Xav tias kuj yuav npaj tuaj puag pem kev kawg no, tab sis mas ib leeg xwb tau luag mus li na. Kuv tsis paub tias nej lub siab yuav loj yuav dav npaum li cas. Kuv mas siab yeej loj yeej dav thiab os, tab sis mas thaum ntshai yeej ntshai kawg thiab. Ces yog li cas los xij, vam thiab cia siab tias lub sij hawm no peb mam mus cuab dua lwm qhov na. Peb yuav pom thiab peb yuav paub dua ib ntsis yav tom ntej me me ntawm no na. Nyob zoo tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws na, ib ntsis thaum twg rov qab cuab noog no kuv mam thaij peb sawv daws saib na. Tab tom yuav npaj los mus caij tsheb thiab xwb.